bí. Édé. Dada bí sin da gíl gída. Ngoluk initom dada bí mélopé ngolu kodop gídung. Odokké ngolu mélo mane movie kangkap gípé émna planning dungai. Émpigel mélo ngolu ticket dém booking na toma. Émpila silo, appíng ngolu kiyopé bumsin rokai gel kangkapé gída. Ngolu supak film sopé pítobo, odokké supak ngolu gíapé mídubo, kato. Sidé gari parking gela supak ngolu gíya dakbo. Édé gul bilang gul ké papa bí. Time dun. 4:45 tokka dung. 38, 48. हमारा नाम बीरू भैया वॉलंटियर है। बीरू भैया इक्वल सॉल्यूशन, यानी जगत समस्या समाधान, सर्वोत्तम निदान। अरे ए भैया, आपका 10 रुपये का नोट गिर गया भैया। ए बाबू, कछु याद आया? कहाँ से आए हो? Supak kato, video start dubo. Hello guys, ngo supak adam kangkela rugi sando bukti. Kato. Supak gari ekko kayo. Édé ngokké kumsinda amai pa amai. Bilang arang tena kumsinda tetu ma. Pushpa चाचा। अब चाची बुला सकती हूँ ना? Ngoluk deha manu bísinda kangkanopé disturb mapé kaleto, kangkito, supak poku yuma. Ade ha? Hun? Hun? Hey. Hey. Kato bí yuma na pistong lo. Édé kangkito, tani kap gída gaji, aipé bhir dagai. Idin dasin kapo dagai, appíng kangkap gílang. Édé. Ngolu Pushpa 2 dém supak kabonggel gídungko. Pura kapo dagai, aru part 3 dém lengyeku. Last dok katel luna dém film dém akke kama gídakku. Part 3 dok endém bigel gídak pat joko.